rambutnya jadi kecil. Jadi kemaklah. Apa yang enak orang kita sebok wah ada apa? Agar pilihan tu apa? Gatal gini kita. Iya biar. Gepah amau aje. Yo nga siya ho. Karong gabi o na. Akali magbato-bato pick me. Kung isa'y mapildi. Magpinupihay me. Okay. Sige, sige. Di ba bato-bato pick mo? Sige, sige. Sugod na mo, sugod na mo. Kamu. Bato-bato pick mo. Kau nak? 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 Kau nak?
segala sih pari gue paha paki dari pari ya. Jadi iya. Oke. Alright. Mana? Ini gue rokok, ini rokok batang lu ya. Di biar apa juga. Tell I believe lah. So box. Ayo. Wah, ayo. Ada di hat dah, ada saat aja. Sorry.
Atau yo diri. Thank you. Next time na sad. Okay. Bye na. Next time mga siyaw, subscribe to my YouTube channel and thank you. For... Wala na lagi. Yo mga siyaw, till next time.
Kuhil ko mga igagaw. So, wala. Karong alawa, mingaw siya kayo. Narami na rin. Nag-gather rami. Puros mga igagaw. Nayuban, wala na tiwas og tope. Nayuban, naupaw na. Pero ako wala ko, napabilin ko. Till next time, mga siyao. Goodbye.